Tam sim no Hmoob tuaj tsim tsob twg? Tsob me aiv ko. Ua Hmoob tuaj tsim. Tej no hav zoov laus xwb na. Tam sim no peb tab, raws li nej pom no peb tab tom taug tus kwj ha no yuav mus nce lub roob, ib lub dawm nyob pem no ntxeev sab nraud na, peb yuav mus muab ib qho tshuaj. Hmoob tuaj tsim yog phab nej ko. Cov no tsis yog thiab los? Cov no yog Hmoob tuaj tsim. Loj hlob no tau pom ib zaug. Cov no Hmoob tuaj tsim na. Txawv. Koj saib ces qhaib xyoob, cov niag xyoob dab tsi, xyoob nyias tab sis mas txawv zog lawm. Nws nplog ces maib hoo los, vim tias nws hoo tau ub no khov heev yom. Tus kwj ha no, taug tus kwj ha no ntshe yeej kab, ze 30 nas this os. Tsob no Hmoob tuaj tsim thiab na. Laus kawg li tsob no tab sis cas tsis pom ntsuag tuaj li. Dej no los lawv yeej tuaj, tus twg tuaj los tus niag ntsuag los yeej tuaj li yom. Tuaj tuaj kev du lug li. Lawv nce phab koj saud yog. Lawv hlib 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 ploj niag kev nce no mus los rau Hmoob tuaj tsim hauv no heev tiag tiag. Tej kev no ces neeg tsuj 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 du lug li. Dej no los lawv yeej ua heev kawg thiab. Tsob no los yog lawm. Tuaj no thiab los? Tawm tus hauv zuag ntawd thiab. Qab, qab heev los. Cov no puas yog cov lawv hais lawv muab hlais daim daim ziab qhuav qhuav xa Mes Kas muag tim Mes Kas na? Tej qhov no, ua tuaj tus ko ne yom. Cov zoo nkauj los thiaj los yom. Xyoob tuam tswm yog cov no na. Tus no tus ntev ntev puag saum ub. Cov xyoob no nyob ze tsev zoo coj mus tsuav pua txaj qhav yom. Hnyav, txiav ib tug ko nrhiav hnyav tuab heev. Lawv tuaj ntiav, ntiav Hmoob tuaj ua, lawv cov phem thaj ntawd no, lawv ib lab xya los ua tag nrho. Ua ib lub tsev nqi, lawv peb leeg ua tau xya hnub. Tus kwj ha no tsis muaj dej li os. Cov ko los? Cov no cov ib pliag los? Cov ko laj yum, cov no laj yum los? Cov no cov tav kab puas tab puag nram kev wb hais nrad los? Yog thiab. Tshuaj muaj zog no mas. Ub, ntxiv muaj no da dej kawg thiab na. Tab sis ne kuv tsis paub ne, kuv lob lab ntau yam ho. Thiab mas yus tsis paub es yus lob lab ntau yam tshuaj. Ces tuaj pw tiv phaj thab ham mas tuaj li no xwb. Yog, peb tuaj no yog cov laus ntshe tuaj tsis laib os. Yog txiv lawv ntshe sab heev. Txog pem nce lub taw tsua pem, tshaj plaws yom. Tshoom cas los tsis txawj txog saum lub luaj li. Yog li yus nthua nplej, nthua cas los tsis qig li. Txiv nkoj. Poob poob tej lub no yog. Ntawd yog. Ntxhov dhau tsis pom saum ub li. Ces tuaj tua nas tua tej no. Nyob pem ub, nyob raws hauv taub tsheb thiab. Taub tsheb thiab nyob pem na. Ib lab nqi zaum puav thiab. Nyob koj tsav tsheb ntawd ces nyob taub tsheb thiab. Tsav tsheb mob, tsheb pun na, tsheb tov pun na. Ua lub mob kim kim. Muaj ntses vaj tej no na. Cas ntua pem no ntws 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 nrad tsis muaj dej li os. Tsuas zoo nplees ko taw ntog ntshe mob heev thiab. Tsis hais nce lub roob pem. Tej no muaj ntsuag ne. Tsis nplog ntiab yom. Ua cov loj puas tsawb no na. Los 10 tus ces tseem ev lawm. Puas yom. Ib hnyav xum khun ne. Ub, koj tso xev khau ko ntshe pem koj mus ntug dej koj mus nce pem ntshe nplua heev. Hais txiv laus, khau khiab ne. Ub, ntses khiav zaum hauv ne. Koj yuav hle los tsis tshiab ko taw li. Kuv twb pom koj tso ib txhais khau thaj ne sas. Pom nraum teb.